Iya, tapi menyadi rindu amat kita ninga sape ne menyadi. Nya alai ke pagi tu ku mai kita siti topik uhh ke sentang tu menyadi ukai tentu aku tau madah tang aku tadi taja nadai orang ngerandau ngagai enggau aku ditu tang aku kira nyara ke tanya menyadi ku siku pagi tu ke bisi imbuk aku ba Facebook munyi tu. Cikgu, baka ni ko asal kitai Iban kelia nemu ngajat? Bisi di uhh nemu utai nya cikgu. Engka di bisi kereban keba di dia tau madah ka kitai semua ngambi kitai nemu asal uhh penatai pengawa ngajat tu dalam pendiau kitai ke bansa Iban. Nya alai nyaut menyadi tu au ke nama Angela deh Angela nama iya indu. Dia da aku lalu nyaut iya. Saut aku nadai entu ngemuaska ati iya pelaba aku. Laban aku empu mega menyadi enda ulih ngiga ke bebatang endar baka ni ku pengawa ngajat tu kelia ulih inggap ba bansa kitai. Nitih ke pansik laban aku mega ngambi diploma ba bahagian muzik menyadi au dipelajar kami tentang muzik uhh tradisional enggau muzik moden tarian mega bisi dipelajar kami suba lebuh aku ke ngambi diploma bahagian muzik dalam pendidikan. Nya alai nadai siti ke madah ke pendiau kitai bansa Iban tauka bansa bukai. Madah ke taun iya lalu sapa ke belajar ngajat keterubah-rubah iya. Nadai menyadi laban nadai ditulis. Ga orang kelia enda nemu surat ne, enda nemu nulis. Semina sida ngena sebut oh suba, oh suba baka nya aja. Endang tedebai orang kelama ari aki ini kelia aaa baka nya ku data ke bisi menyadi. Lalu nama orang mega ke ngemai pendiau pengawa ngajat tu enda temu. Ukai semuti bansa kitai kelebih agi kitai ke bansa Dayak tu uhh Dayak Iban, Dayak Kayan Kenyah pen sida iya baka nya. Enda nemu sapa orang ke keterubah-rubah iya ke nemu pengawa ngajat tu. Tang nadai ngawa menyadi au, dalam sara aku sekali tu ke bekunsi ke ku enggau bala kita, aku deka madah kita ba sentang kitai ke bansa Iban. Aku enda nyebut ke mua ari sida orang ulu laban orang ulu ke nguna sape ke depun endar segi kayan kenyah nya mah sida tu ke ngepun ke sape dikena ngajat. Nyadi nge kitai Iban tu lebih ngagai tabuh. Aa nya ke dipelajarka kami suba. Nya alai menyadi, kenang kitai ba sentang kitai ke bansa Iban ke bepun ke ngajat tu suba iya nya aaa ba pengawa sepengudah kitai ke berami lebuh ke begawai. Nyadi gawai tu beketu mayuh gawai kitai mung nya ukai gawai Dayak aja laban gawai Dayak tu dudi dudi agi dipadah dudi agi diberi perintah. Tang Gawai ke padah ke aku tu menyadi au, orang ngajat tu suba. Sigi tai sepengudah orang nya ke pulai ngayau. Nya bepun kitai Iban ke ditemu aku ke bisi ba aku. Sepengudah bala sida tu ke pulai ngayau suba gaga amat ati sida iya menyadi. Dia diseda ada lulu niki tangga. Hem, entepa-entepa ke jari diri empu. Empa pengaga ketegal ke udah bulih pala. Lebuh sida ke begawai macham utai nya lalu diuji ngitah ke diri empu ke entepa-entepa ke jari endang segi baka ke ka belaban lebuh ke bekayau beperang bepencha ba maya sida ke ka bebunuh enggau munsuh. Aa nya bepun iya. Bepun orang ke ari pulai ngayau tadi madah ke terimpu aku beketu bekenya belaban enggau munsuh. Nya alai ajat ke pemadu tinggi ba kitai Iban disebut ajat bebunuh. Nama kebuah laban nya meh kepun kitai ke bekenya. Lalu ajat bebunuh tu endang betangkin ke duku. Endang bepegai ke terabai. Endang belanjang lalu siap ngepan baka orang ka nurun ngayau. Aa. Nya alai ajat tu menya menyadi selalu dayan ke lebuh maya orang ke gawai sandau hari. Lebuh orang ke nama betabuh enda milih menya nama-nama gawai lebuh maya orang ke berami. Laban sida ka meda penyikar siku-siku lebuh mantai ke pengawa sida ke ngelih ke tubuh sida mega pentepa ke jari bepegai ke duku bepusin ke duku. Nya iya bekenya. Nya alai ari endur ke bukai, chara ke bukai aku enda ulih nyara, enda ulih madah enggau penuh ngagai bala kita ditu. Sapa ke ngajar nemu nya dambi ari mimpi ke enda kitai enda nemu. Nadai ulih dipadah ke segi bekenya. Enda. Au, nya alai bantang nya aku minta ampun bala menyadi aku ke bukai. Laban nadai asal kendang dipadah ke bama amat sapa ke bepun lalu ari ni utai tu nyadi. Semina ke ditemu aku endang ajat sepengudah pulai ngayau udah ke beperang au ba endur munsuh ke telaban. Pia mega ajat tu mayuh macham. Enti nitih ke diatu menyadi. Tang kendang atas ari semua ajat nya endang tegi ngajat bebunuh. Lalu ketegal orang lelaki ke ngajat bebunuh pia mega orang lelaki bisi ngajat manggum lesung. Nya alai indu mega bisi ngajat menyadi. Iya nya ngajat indu ngajat pua kumbu mega. Em. Udah nya. Bisi mega ngajat semain. Lalu ngurang ke laki mega bisi mega chara ajat berayah. Ngajat kuta. Lalu laban ke diatu kitai ke balu alu ke temuai ke niki ngagai rumah panjai kelebih agi kitai ke bisi pengawa ba ba ngabang ngalu ke pengabang. Dia lalu bisi mega ajat ngalu ke temuai. Haa baka nya iya. Aku enda nemu menyadi laban utai tu lama udah digaga orang kelia bisi mega orang madah ka bisi ngajat ngemai antu pala. Au sida ke tuai engka sida iya nemu baka ni ku chara ajat lebuh ke ngemai antu pala. Tentu meh ajat ke ngemai antu pala tu endang deh kereja sida ke indu laban sida iya ke naku antu pala. Pelaba ka aku nya menyadi au teh ku salah tau ke metul kita ba ruang de baruh komen. Enda aku ringat enti utai nya patut dikemetul ka. Ngambi ke ulih dipekunsi enggau bala bukai. Nya alai menyadi aku enggai enda madah agi ngagai bala kitai. Mayuh ngumbai sape tu kitai Iban mega ari kelia ngena sape. Dalam Nya meh ku ngena tu research, kajian, sidi pansik. Sape tu ajat sape tu endang dipun ke orang bala Kayan ke nya orang ulu. Nya meh ku nyebut munyi nya. Ukai batang endar ari kitai Iban. Laban ke kitai Iban semina ari tabuh aja. Tang nama kebuah sape tu datai Ba kitai Iban, kebuah iya beketu nitihka pansik lebuh kami suba ke ngaga pansik aku kemaya ke ngambi munyi ku aku tadi ukai madah ke empu pandai ukai ngeninggi ke pelajar diri menyadi enda ngambi alban aku bisi pelajar muzik belajar ke alat muzik sejarah iya. Nyadi munya kitai Iban tu ke datai. Ngayau minta ampun bansa bukai au enda aku nama-nama tang tu sejarah ke patut dikingat kitai. Dia da bala kitai ke bansa Iban anang enggai keterimpu ke ngambi utai orang tu. Ngerampas pengawa ke beketu lalu maya kitai ke tanya kitai lalu ngemai bambi kereta pesaka orang tu sape orang tu. Nya kelalu debai kitai. Nya kelalu ditunda kitai menyadi. Haa. Ujung-ujung sape mega lekat ba pendiau pengidup kitai. Nya alai enda mayuh ajat kitai Iban ke dipadah ke endang ajat nitih ke rentak sape ke asal endar. Nya alai semua ajat ke digaga ngena sape sigi mayuh ngena sebut nama orang ulu uhh jaku orang ulu uhh baka uhh ngena ajat uhh style Datun Julut semua nya tadi dah. Laban nya endang sekitai ari leka jaku sida iya. Ke diinjau kitai ke jaku Iban ngagai jaku Iban. Em laban kitai Iban semina ngena alat-alat perengka-perengka baka gong, engkerumung em nyadi tebung nya meh perengka kena kitai lebuh maya kitai ke berami lebuh maya kitai ke mantai ke ajat menyadi. Nya alai kenu ko bisi aku udah nanya aki tuai siku tetu suba deh uhh kami da munus aki agang aki meka ko ku ngangau ke iya deh uhh apai ensali kami ngangau ngangau ke iya ti kami din nemu sapa ke sebut ke munyi nya. Nya iya madah ajat tu chu enda sama enda sebaka. Enti ajat ngena sape uchu lembut agi ajat iya. Nya alai manah punggung masa sida indu ari Kayan. Laban ajat sida lembut. Kepai jari sida baji manah punggung sida iya uchu. Pia deh ku jaku. Sigi engka ka amat amat. Au. Ha. Kati kitai Iban da agi. Kitai Iban jarang tu tang ajat orang indu. Uchu jarang. Tang orang ke laki. Nyadi ajat kitai Iban tu deras uchu laban iya ngena ngena nama perengka tabuh. Nya alai kitai tu berani mengkechit kiba mengkechit kanan uhh bepegai ke terabai tu nya. Nya chara kitai laju tabuh kitai. Pia ku jaku ti dibanding enggau sape. Pengamat tauka enda menyadi aku enda nemu. Nya semina uhh sara aku ke bejaku ke madah ngagai bala kitai. Nya alai, aku minta ampun ngagai diri Angela enggau bala orang bukai bala menyadi ke bisi ninga aku ditu. Enda entu nyemetak. Laban nama kebuah aku madah enda entu nyemetak? Laban nadai pansik ke endang kechulin enda rama mamat madahka taun kemaya sapa lalu bekeni ku kitai Dayak ke Iban tu bulih chara pengawa ngajat dalam pengidup. Tang, jaku tampung menampung ke disebut endang munyi tu, Enda ari ke ini kitai kelia segi bisi ngajat. Pia ku jaku, nyadi ajat ti segi ngena tabuh. Nya meh data ke bisi menyadi keba aku, enda ulih dipadah ke aku enggau nyemetak. Laban ba genteran sera lama mega bisi madah ke ngajat. Nya alai enggai nyadi kitai nyebut kitai nadai ngajat ukai bepun ari tu enda. Mayuh orang nya madah ke beketu-ketu segi tang ngajat. Ke chunto iya, uhh Aki Lang Sengalang Burung ke dipejal tudah Bungai Nuing lebuh maya kitai da Tampun Juah kelia pejal berayah. Nya pen sebengkah ari tanda ajat kitai bansa uhh ke berayah nya menyadi. Au entepa menya sama. Nya alai bansa kitai mega endang bisi bepun kajat iya empu. Nya alai enggau tu aku meri terima kasih menyadi ngagai kita ke ulih ninga lalu aku minta ampun enti tu bisi kurang. Sigi kurang menyadi enda lalu penuh laban nadai data ke amat amat. Tang ngambika kitai berunding kitai bansa mega sigi patut nyaga pengawa ke beketu. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku menyadi terima kasih ngarap kitai gayu guru gerai nyamai belajar meh bala kita ke nembiak belajar ngajar ngambi ke utai tu enda punas nyentuk ke ila ila. Anang semina nemu betanda pucho pucho. Nya alai gawai kitai diatu menyadi kadang kadang nadai entu pengerami baka kelia laban mimin utai kitai lalu bepasang ke enda salah nya chara kita empu orang ke nembiak enda sida ika ngemuas ke ati tang anang ninggal kau pengawa ke beketu. Nya alai ba tu mupuk dulu aku terima kasih bala menyadi.